Og brála að gera. Já að gera. Það brála að gera. Bye. Þú veist þeir hafa engan áhuga á okkur. Þú veist þeir lítið ekki svona á okkur pöndunar. Hann búinn að borða þessi. Ertu búinn að borða? Þetta bákvað hér. Þetta hér með þetta. Fú fú. Ó, það stendur hérna quiet. Úps. Það stendur hérna quiet, það má að gera. En, hann þarf að fá smekk.